bulletin ṭial hnu ah program a thar aa rak i chapmi um i cu te cu nan lungchung tein silole bawlphen tein bulletin khan rak i ṭial cio te u law thangṭhatnak le biaknak pray and worship nih an kan hruai dih tikin khan CE saya a ther thlacam piaknak le member ther thlacam piaknak kha a rak um te lai i thla a kan campiaktu dingah Reverend Bawi Cin rak si te lai timi te kha thawng van thanh le bulletin van remh ka van duh i caan ngeitu nih khan caan nan rak hman te nak lai zong kha van chim ka van duh. A dang vialte kha cu aa thlen lai lo caah mah le caan le mah le hman ning te khan rak hman khawh rak i zuam te u law thawhlawm peknak tu khan keimah ka rak diar ṭhan te lai timi kha van chim ta ka duh. I kan pumnak hram kan thok cang hna lai. Tuchun bantukin amah Pathian thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu Pathian si ca hmasa bik ah Pathian a min thangṭhat ko seh. A rak chuak khomi nulepa nan dihlak Bawipa nih thar in thluachuah pe ko hna seh timi kha van chim ka van duh i Pathian thangṭhatnak chungah kan luh hlan deuh te ah kan rak rat lei ah kan pumsa kan hnipuan kan thilhruk cu timhtuahnak kan rak neih dih bantukin atu caan ahcun kan thinlung te zong kha timhtuahnak ther ten van ngei ṭhan hna usih law tuni chun Pathian kan thangṭhatnak ahhin a lak in si loin pakhat te tal thlarau lei miaknak he hlawknak he kan ṭin khawhnak ah kan thinlung vawlei te kha timhtuahnak rak ngei hna usih timi kha van in sawm chih ka van in duh hna i tuni Pathian kan thangṭhatnak ah a hramthawknak ah Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih, Bible ca van rel ṭi hna usih timi te kha van in sawm kan duh hna. Bible ca hi hmun thum ah kaa thim an sau ngai te i Bible ca kan lomi zong nan um lai caah ka khin kan nau le nih project ta zong an kan kah piak te le mah hlan deuh te ah kan zapi ten van diar hna usih law Khrihfa upa nih cun kan don dih cang ko na tein kanmah le kanmah kan kut te zong kha van i tlai ta hna usih law Bawipa nih thluachuah an pe hna seh timi kha a hnu a hmai te zong kha van i chawn bia ta hna usih timi te kha van in sawm ta ka van in duh hna. Si, a ṭha hringhran. Nan dihlak cungah kan i lawm. I pumnak ah kan rak ra i ratnak te bak van ṭhut i kan pawng ah ho ṭhu kan hnu ho ṭhu ti zong theih lo i van ṭhu i caan hmangmi paoh kha van ngaih zan le ṭin colh kha cu civui bantuk khi si i Khrihfabu cawlcanghnak si lo. Khrihfabu cawlcanghnak ahcun pakhat le pakhat i hawikomh i chawnhbiak zong kha hau ca khin a si khawh ahcun hmailei cu pum di hmanh khin ṭin colh loin ka ti zong khin bia hna van i ruah ta hna kho si lo ti zong kha ka van chim duhmi si. Tuni thazaang lak ding in van rel ṭi hna usih ti ka duhmi hi kan tlangtar chung kha Khrih ah pakhat sinak timi kha si. Hmun thum ah kan rel lai Bible ca kha van i thawh ka duh i hmun khat te kan rak rel ṭi te hna lai i zei ruang ah dah Khrih ah hin pakhat si kan herh timi kong kha si. A pakhatnak cu Bawi Jesuh a thlacamnak kong ah khan si. Bawi Jesuh hrimhrim nih hin pakhat siter a kan duhnak kong kha a rak si lai i Johan a ngan 17 relnak 20 in 23 tiang kha a sau ngai ko natein a sullam ruah bu tein thazaang a thar lak ding kan rak rel ṭi hna lai i a dang kha cu hrilhfiah ka um ti lo ma cu a dang kha kan rak rel ṭhan hna lai kan i men si cun ka khin an van tar thluahmah kan lei i a hme 23 tiang kha si le kan i men ahcun kan zapi te rel hna usih. Anmah ca lawngah hin thla ka cam lo, an chimmi bia thawngin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam. An dihlak in pakhat an si nakhnga thla ka cam. Ka Pa, keimah cu nangmah chungah ka um i nangmah cu keimah chungah na um bantuk hin annih zong ka chungah um ve hna seh. Nangmah le keimah cu pakhat kan si bantuk hin pakhat an si khawh ve nakhnga sunparnak na ka pekmi kha ka pek hna. Kei an chungah um in nang ka chungah um law annih cu pakhat taktak an si lai. Cun pakhat an sinak thawng cun vawlei nih cun keimah cu nangmah thlahmi ka si le nangmah nih annih cu keimah na ka dawt bantukin a ka dawtnak kha an hngalh lai. Cun a pahnihnak cu bulletin zongah khan kan rak ṭial ko i Efesa a ngan pali a hme panga paruknak ti kha si an kan tar piak dih ahcun le kan hmuh ahcun kan van rel ṭi hna lai. Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte Pa, zeizong vialte Bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte cungah a ummi a si. Cun a donghnak bik ah kan rak tlangtar rak simi Galati 3:28 te zong kha kan van rel chih ko hna lai i zaangfah tein kan hmuh si ahcun Galati a ngan 3:28. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karah zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang. Kan relmi Cathiang kan zapi te Khrih ah pakhat kan si khawh nakhnga thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te rak dir rih ko hna usih law atu caan ahcun kan pum hram thawknak ah Pi Ren Cin nih thla kan campiaknak caan si rih lai. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah. Dawtnak in nifatin kan nunnak a kan kilveng i lamding lam ṭha in a kan hruai zungzaltu Jehovah Pathian kan i kan Pa na min thiang hi nikhat hnu nikhat thangṭhatnak um sehlaw sunglawi chin ko seh. Lianngannak le sunparnak hi na ta siseh law upatnak zong a zungzal na ta si ko seh tiah thla ka cam. Ka Bawipa le ka Pathian, na fale hi na kan dawt tuk. Pakhat cio kan hngalh ko bu i kan tuahnak sualnak, kan hngalh lo i kan tuahmi sualnak vialte zong hi na kan ngaihthiam zungzal lengah na kan maimilh piak zungzal. Hi pin lei ah kanmah nih kan caah a herhmi kan i hngalh lomi, kan in hal thiam lomi vialte zong nangmah nih na kan hngalhpiak dih i nikhat hnu nikhat tlamtlinnak thluachuah na kan pek. Ka lawm i na min thiang kan thangṭhat. Ka Bawipa, hi pin lei ah atu zongah nihin ni zongah na ni thiang ni si bantukin na fale pakhat cio hi na kan dawt tuk hringhran i atu zongah nangmah sinah na min thangṭhat dingah le kan sual palhnak vialte ngaihthiam hal awk ah le na sinah lawmhnak chim awkah hi na fale tete a ngan bik in a hme bik tiang nangmah nih na kan hruai. Na biakinn thiang ah ka Bawipa kan phan cio cang. Kan caan vialte zong hi ka Bawipa nangmah sinah kan in pek. Atu hi a rami na fale vialte zong hi kan rat lei nakin kan kir lei ah man a ngei i sullam ngei tein kan in kirpi nakhnga kan theih dingmi kan caan vialte cungah a thar thluachuah kan pe ko. Ka Bawipa le ka Pathian, cu te cun kan sinah ni na rat a duh ve ko nain, na min thangṭhat a duh ko nain, rat a duh ko nain a ra kho lomi an dam lo ruangah maw, zeidang lei ah ka Bawipa an tlamtlin lonak ah a ra kho lomi zong nangmah nih va hmu hna. A dam lomi zong damnak pe hna. Cuticun ka Bawipa le ka Pathian, a tlamtling lomi zong hmailei ah tlamtlinnak thluachuah pe hna law kan sinah hmunkhat te ah an i tel khawh ve nakhnga, nangmah hmaika in na min an in thangṭhat khawh ve nakhnga ding ca zongah thla ka campiak hna. Ka Bawipa, cuticun atu zongah kan caan i kan thawk cang lai. Mino nih an kan hruainak ah siseh, thlacamnak in siseh, thawngṭha phuannak in siseh, hla in siseh, hi kan caan vialte hi ka Bawipa kan hman cang lai i hi kan caan nuam tein kan hman tik zong ah hin ka Bawipa, miṭhalo pa tukforhnak nih kan a kan telpi sual nakhnga lo, nangmah nih ka Bawipa Thlarau Thianghlim kan umpi law kan caan vialte hi tlamtling tein kan hman khawh dih nakhnga ding caah thla ka cam. Kan caan vialte, kan minung, kan thlarau, kan zeizong vialte hi na kut ah kan pek. Na duhning in kan hruai ko tiah na Fapa Bawi Jesuh Khrih min bochan hi bia vialte kan hal ka Pa Pathian. Amen. Hramthawk thla kan campiaktu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu caan ahcun thangṭhatnak le biaknak caan in prayer and worship team nih kan hruainak caan si lei ka kan nau le prayer and worship team sawmnak le Thiang Thlarau sawmnak ca kan zapi te kut beng thak in kan sawm hna lai. Good afternoon, nan dam dih cio hna ma? Tuzingka caan zong ah caan sunglawi ah kan hlan i a biakinn thiang ah fale he zat rami Bawipa nih thar thluachuah an pe ko hna seh. Atu cu kan thinlung ka kha kan ong hna le i um, lunglawm tein Bawipa kan thangṭhat hna la mu. Na sual thilri in na luat cang lai maw? Sual thilri in na luat cang lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungmi chungah khan Porhlawt lungsualnak in na luat lai maw? Sualnak in na luat lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Kalvari ti in tleng awk a ra tuah. Ṭhawnnak a thi chungah um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungmi chungah khan Horha rangnak in na rang deuh lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Ti luangah sual thurnak a thiang dih cang. Ṭhawnnak a thi chungah um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungmi chungah khan na Bawi Jesuh ca rian na ṭuan lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Nifa a thangṭhat hla na sa lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungmi chungah khan ṭhawnnak a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungmi chungah khan ṭhawnnak a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungmi chungah khan Tuufa thi, Tuufa thi sungmi chungah khan. Amen. Tu pek bu Bawipa thangṭhat hna usih. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahharnak ngaingai a si ko. Van i lei ah rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah si a si. Kannih kha a kan dawt caah si. ngan 5 hme 8 kha kan zapi tein kan vun rel hna lai. Kan zapi te kan hmu cun vun rel ṭi hna usih. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter: Kannih cu misual kan si ko rih lioah hin Khrih cu kan caah a thi. Amen. Cathiang kan hmuh bantukin te kan thian tuk lioah cun kan dinfel tuk lioah Jesuh Khrih a thi ti loin kannih cu misual kan si ko rih lio ah Pathian nih a kan dawt tuk caah a Fapa Jesuh Khrih pakhat te kha a kan pek i na sual ruangah ka sal ka sual ruangah Calvary tlang ah ningzahnak a fak bikmi a tuarmi te kha ruat bu in kei caah si timi in thangṭhatnak kan pe hna lai. Zohhmanh u, sualnak kalpitu, Luru tlang lam lei an hruai ka Bawipa. Thah awkah kalpi mi tuufa, awn au lo tein a tuar, Pathian lungteiter dingah vawlei ah dawt caan nunnak a pe. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlakpi lai lo a nun in a ka tlak. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. Minung ruahnak nih tuah khawh misual kan si ko rih lio ah thi kan si ko rih lio ah thi taksa thinlung thlarau zawmi an tuknak hmavual thawngin damnak tling cu kan hmuh cang. Cu si ca zungzal hla kan sa lai. Kei ca si, kei caah a si, vailam cung an thahnak. Kei caah a si, vailam cung an thahnak. Khuaruahhar zaangfah le velngei dawtnak chim kho lo cu. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun ni tla keimah ka lo. Zeizong vialte sertu Bawi Khrih a rak thi lio ah khan lei le van nih an hrang. Lei le van nih an hram dih. Ni zong kha a tlang lo. Vailamtah, vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun ni tla keimah ka lawm. Ngaihchiat mitthli cang kho lomi dawtnak lei ka bat cang. Bawipa ka pum pengmah ning law cu ni a ru kho lo. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun ni tla keimah ka vailamtah. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun ni tla keimah. A donghnak ah vailamtah kan sa ṭhan hna lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun ni tla keimah ka lung, keimah ka zum cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chun ni tla keimah ka lawm. Amen. Bawipa thlacamnak in kan cang kan pe hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak. Leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um seh. Kan zapi ten ṭhu hna usih. Ni caan tiang nunnak kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Ni caan ah Pathian nih rian thiang ṭuan dingah a hun thimmi hna cu CE cawnpiaktu Pa Victor Van Ro Lian, Pa Bawi Ṭhan Hnin si lai. A hmailei ah nan rak chuahnak lai ko nin sawm hna. Mah dih hnu ah cun member, new member Tami Hazel Yu Tan Khai no ta hu li ne ရှေ့ကိုကြွပေးပါရန်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် Victor လေ Boy Than Hin. Boy Than Hin. Sama. Okay. တူတွဲကျန်းစာရင်ဖတ်မယ်နော်အဲ့ဒါပြီးရင်နှုတ်ဆက်ပြီးမှပြန်ထိုင်မယ်နော် Kahin Victor Johan dal hlei nganak hlei ruknak ah nan ni nih cun nan ka thim lo, keimah nih kaan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kaan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih aan pek hna lai. Cucaah nawl kaan pekmi hna cu hi a si, pakhat le pakhat i daw u a ti. Cathiang thluachuah kan pek piaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ni caan ah Bawipa nih aan thim kan i lawm. Khu tami ṭe me Yoma Yoma အခန်းကြီး 15 ငယ် 9 ခရစ်တော်သည် ဘုရားသခင်၏ဘုန်းတော်ကို ထင်ရှားစေလျက် သင်တို့ကိုလက်ခံတော်မူသည်နည်းတူ သင်တို့သည် တယောက်ကိုတယောက်လက်ခံကြလော့တဲ့နော်။ကျမ်းစာလာတဲ့အတိုင်းသမီးကိုလှိတ်လှိတ်လေးလေးကျေးဇူးလက်ခံပါတယ်လို့နော်။ဆုတောင်းရအောင်။ထားကံစံလိုက် A kan dawtu kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Maw Bawipa, nangmah na kan dawt tuk. Nangmah nih WCC Khrihfabu cu na rak derh i ni caan tiang lam na hruai. Hruaitu nang nangmah nih a ṭha ṭha na kan chimpiak. Na cungah kan i lawm tuk. Ni ni caan zongah ngakchia na fale dawtmi hna chimtu Maw ka Bawipa, tlamtlin lo tuk lio ah ka hin kan fapa Victor zong nangmah nih na rian thiang ṭuan dingin na hun thim ka pa kan i lawm tuk hringhran. A kan dawtu kan Pathian maw ka pa a no mi te si. Maw Bawipa sihmanhsehlaw na rian thiang kan ṭuan tikah hin kan no le kan tar kha biapi si lo i nangmah umpi kha a herh. Nangmah nih a thimmi hna cu nangmah nih na umpi hna i maw ka Bawipa cuticun maw ka pa lam na hruai hna thluachuah na pek hna bantukin nihin ni caan zongah kan fapa Victor zong nangmah nih ka pa thiang thlarau lam hruai law nangmah nih maw Bawipa ngakchia nangmah sin a phanhtertu ca dingah nangmah nih thlarau fimnak pe law nangmah nih lam hruai law nangmah nih thluachuahnak pe hram ko tiah zaangfah kan hal. A kan dawtu kan Pathian nangmah nih na thim bantukin na kut thiang ah Victor nunnak vialte kan in ap dih. Nanat ku ne pi sung do mu do pha di kene nai tami Hazel yu tana khai ma ဒီတင်းတော်ဖြစ်တဲ့ WCCC ကိုရွေးချယ်ပြီးအတင်းသူဖြစ်လာတဲ့အတွက်အဖဖျားလမ်းပြပူဆောင်ခြင်းကိုအထူးချီးမွမ်းကျေးဇူးတင်ပါ၏ဖဖျားသခင်တမီ spiritual ဝိညာဉ်ခွန်အားရနိုင်ဖို့အတွက် WC ကိုလည်းဆက်လက်ပြီးတော့လမ်းပြကောင်းကြီးပေးပြီးတော့တမီရဲ့အသက်တာမှာလည်းနေ့အတိုင်းဖဖျားသခင်လမ်းပြပါခွန်အားပေးပါအခုတမီရောက်ခါဆဖြစ်တဲ့အားလျော်စွာလိုအပ်တဲ့အချက်များစွာလည်းရှိမှာဖြစ်ပါတယ်တမီးတို့ဆုတောင်းပါတယ်တမီး Hazel ယူတနာခိုင်ရဲ့လိုအပ်ချက်များကိုလည်းကိုရောကူညီပါကောင်းကြီးပေးတနာတော်မူပါဒီကနေ့အခုလိုမျိုးကျမတို့စီကိုချောချောမောမောရောက်ဖို့မြန်မာပြည်ကနေပူဆောင်တဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပြီးတော့အသင်းသားဖြစ်တဲ့အတွက်လည်းဖဖျားကိုချီးမွမ်းပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့သူ သူ့ရဲ့အသက်တာကိုလည်းဖဖျားရဲ့လက်ထဲ၌အနှံပါတယ်။အိမ်ထောင်သစ်ကိုလည်းဖဖျားသခင်ဆက်လက်ပြီးတော့ဖဖျားရဲ့နိုင်ငံတော်ကျယ်ပြန့်ဖို့အတွက်ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။Ni caan ah maw Bawipa nangmah na rian thiang ṭuantu dingah bantukin na thimmi hna na fapa le pahnih cung zong kan i lawm tuk. Na kut thiang kan in ap. Kan zeizong vialte na kut thiang kan in ap. We pray in the name of Jesus. Amen. Pastor te kha kutlaih dingah hmailei ah chuak hna usih. Nihin thawhṭhan nithar ni sunglawi a thluachuah rel thiam bu te he a kan hrawmh i a mi le fa hna hmunkhat te a kan pum khawm ṭhan tu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭha si ko seh. Pathian hi a ṭha hringhran. A pum a simi Khrihfabu ṭuanvo a laknak le a zohkhenhnak le lam a hruainak hi a tling hringhran. Minung i kan ruah banh phak khawh lo leng tiang in a thluachuah a kan relter cuahmah caah lam a kan hruaitu, a kan umpitu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Khrihfabu chungtel hna, tuchun Bawipa thangṭhat biak ah kan rak rat tikah kan phurrih zong a um ko men. Kan tlamtlin lonak, kan chambaunak zong a tampi kho ko men. Hla nih a ti bantuk tein ka sining tein Bawipa ka rak ra ti kha si. A tlinnak a kan hrawmhtu cu amah ṭhiamṭhiam a si ko lai caah tuchun kan thangṭhat kan biaknak ah hin sunglawi te le thlum al tein amah umpinak tinco bu te he hi hmun in a chuakmi Khrihfabu chungtel kan si cio nak hnga ding caah khan lunglawmh donnak hika te hin kan van neih ta duakmi a si. Tuchun Pathian thangṭhat biaknak ah innchung innleng in a lamkip in Bawipa rian ah ai tel i ṭuanvo a latu nan cungah upat lunglawmhnak kan nei timi te kha hika han van chim ta kan duh. Cun atu nai ah kan fa kan nau le ca an thlarau siaherh zawnruahnak he Bawipa rian ah a pumai pe dingmi kan fale kan nau le pahnih nan cung zongah upat lunglawmhnak kan nei. Bawipa nih a thlarau fimthiamnak in pe hram hna sehlaw kan fa kan nau le tete a bia in ṭhihruai khawhnak le cawnpiak khawhnak nun nan neih khawhnak hnga ding caah nunnak changreu cheu khawhnak thluachuah he Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Cun chungtelter sinak in tuchun ah Khrihfabu ah zumhnak in a rak lutmi kan farnu cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim van langhter ta kan duh. Cun tuchun ah thlacamnak le apnak a kan neihpiaktu kan pastor nu cung zongah kan i lawm. Atu nai kha pathum bak in an van kan ṭhuat le kan van i laklawh dengmang nain Pathian cu ai laklawh lai lo te kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duhmi si. Makha lunglawmh domhnak kan van chim khawh mual van si hram ta seh law aa thawngthanhnak te ah kan van lut lai i bulletin chungah kan rak ṭial tawn ko nain kan relmi kha vei ah mei deuh tein kan i cinkennak kha van fek fuan deuh seh ti kan duh caah khan kan van nolh ṭhan tawnmi kha si caah khan a ruahzia nan rak kan thiamnak lai zong kha hika hin zaangfah kan van in nawl hna. Kan bulletin te kha van zoh hna usih law thawngthanhnak pahnihnak zawn te kha vei ah consultation timi zawn te kha a ra lai dingmi mat ni hnih niruk caw niruk ni ah Khrihfabu kong he pehtlai in Bible chungah nunnak hramthlak in Khrihfabu ah hi kong deuh te hi a si awk a si ko timi khuaruah lungputnak na neihmi te um ai kun kaw hi consultation hlan te ah hin kan pastor te sinah ruahnak lungput na neihmi tete Bible hmang tein chuahpi na duhmi um ai kun kaw kan pastor te sin zongah chuahpi khawh si te lai, thawng rat thanh cia khawh si timi te kha van thanh ta kan duh i khi ni zong Khrihfabu Khrihfabu kongkau a si lai caah kan zapi tein chuah in kan thinlung kan khuaruahnak tete i cheuhbauhnak le ceihmai khuakhan lairelṭinak kha kan nei te hna lai. Chuahlangh le i zuam hna usih law khi ni caan zong ah thlacamnak bu te he Khrihfabu ṭhanchonak ruahsatnak bu te he caan pek khawh i zuam te hna usih timi te kha van chim ta kan duhmi si. Thawng van nalh van nolh ṭhan ta kan duhmi a si. A pathumnak te zong kha kan van nolh ṭhan lai. Nubu training Damte kan um ahcun hmaizarh niruk ni nubu cawnpiaknak a um lai. Kan nu le hna Khrihfabu rian ah zeitindah thuk deuh kau deuh in kan kar hlan khawh lai timi cawnpiaknak a um lai caah cawnpiaktu hi hika kan pastor Reverend Bawi Cin a si te lai i kha khan ṭam phen breakfast thaw taktak in dang a um lai. Chuncaw zong thaw taktak tein dang a um lai caah khan Khrihfabu chung i kan nu le vialte bau lo tein vei ah chuahlangh khawh i zuam te hna usih timi te kha hi kan van chim kan duh i kha lio caan i nau um ding tete a neimi kan um sual ahcun kan pa le kha voi dang zongah kan um ko caah khan mu khi ni zong kha vei ah nau lei tete zong kha ṭuanvo lak khawh kan i zuam hna lai i nu le nau le vei ah an hna an hnawh an buai lai ti ah khan cun pa le zong kha van kai ṭhiamṭhiam khawh si ve ko timi te kha van chim kan duh. Palinak gospel concert kong kha Khrihfabu mino hna nih mission trip caah timhtuahnak an neihmi kongkau te a si. Kha kongkau he pehtlai in Bawipa thawngṭha bia a karhza nakhnga ding caah saduhthah lungthlitum in an neihmi a si bantukin khi ni Khrihfabu khi ticket kan cawk lawng si loin kan mipum tein van chuah langh cio le thangṭhat biaknak ah i teltum in le a rian ah i teltum cio khawh ding hnga ding caah kan in sawm ṭhan hna. Mino zong nih ticket an in zuarhmi tete hna zong kha cawk khawh rak zuam te hna u timi te kha hika han thawng van thanh chih ta kan duh ṭhanmi a si. Macun zaangfahnak tein hika hin thawng thanh ṭhan kan duhmi te cu kan hmai ah a ummi te khi kan theih bantuk tein thawhlawm kholhnak ah khin pahnih te kha kan hman zungzal ṭhan rih. Makha EC ceihchahnak tein atu kan van pehzulh ṭhanmi a si. Zeicahtiah Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt, a thluachuah a kan relter i kan leiba cu ai cham dih ko bu ah khan a ra lai dingmi ah chummang neihmi tete hawlsaknak kongkau maw a lamkip in herhhaimi tete van tolrel ṭhannak hnga ding caah pehzulh in i kholh siseh ko seh ti kha a si caah khan hihi pahnih tein a van i zulh ṭhiamṭhiamnak kha a si i kan i laklawh sual lai timi te kha thawng kan van thanh duh i Bawipa rian ṭhiamṭhiam ah a si. Hi a pahnih te hin kap hnih tein sanh le i teltum khawh a rian ah i zuam lengmang ko hna usih timi te kha van thanh ṭhan ta kan duhmi si. Cun a donghnak bik te ah ka holh zong a van rang pah le sau tuk van dir hi nam hmai kha si lo caah ka van i ranh chom le mu vei ah nam van tlaih thiam lai tiah ka ruah i WACC Khrihfabu kum 25 Silver Jubilee caah magazine tolrel ding le timhtuahnak neih a si caah cu kongkau he pehtlai in cabia tete maw siloah cartoon tete maw, muicuang tete, muicawl tete maw, siloah theihtlei tete maw, kha magazine chungah cauk chungah tial le vei ah langhter na duh ve a si ai kun ko. Hika hin committee lei i tuanvo ngeitu hna Pu Aung Chaw Lin, nu Leng Sui Neih Thluai le hikan Salai Ngun Awi sinah khin theihter khawh a si. Khrihfabu Pathian thluachuah kan rel kum 25 Silver Jubilee caah magazine chuahnak caah a si i cabia tete zong he a rian ah i tel khawhnak hnga ding caah khan thawng kan van in thanh duhmi hna a si. Kha vial kha sau ngai le caan van lak ngai in kan van thoh khawh eh sorry, ka van i ranh tuknak ah vei ah ka van tlau dengmang. Khrihfabu rianṭuannak ah mission department nih zarh fatin te sang le zawl Khrihfa upa humsel tete hoih in thlacam ṭinak le Bible rel ṭinak le Pathian bia i ruah ṭinak in caan an hmannak te kha tuzan lei zong city sangah Kanan Kanan sangah pe si ṭhan lai i upa Ci Mawng te inn ah i ton a si lai. Cun upa Ci Mawng humsel innchungkhar sinah khan an van vak lai i mission rianṭuantu department i upa tete hna tling tein upa Ci Mawng te na i ton khawh le Khrihfabu chungtel sinah Pathian bia i ruahnak in a rian ah a teltumnak tete ah khan caan nan rak peknak lai zong kha upa lei nih thawng an in thanh hna pinah Khrihfabu chungtel zong nih lunglawm hmaipanh tein Pathian bia i ruahṭinak, Bawipa hmai kawlṭinak ah nan kutka nan rak on cionak hna hnga ding ca zong ah khan thawngthanh kan van duhmi si. Kha vialte kha sau nawn tein kan thawngthanh khawh mual siseh law kan hrelh sualmi pingpang umai kum ko pumh hruaitu lei zong in thawng an van thanh ṭhan te lai. Ka lawm. Nihin Cathiang kan rel dingmi Salm number 31 relnak pakhat in 12 tiang. Kan hmuh si cun kan zaten hmunkhat ah dirpun rel hna usih. Himnak hmutu ah kan fuh, maw Bawipa, ka sunghter sawh hlah. Nangmah cu a dingmi Pathian na si, ka khamh ko sawh tiah kaan nawl. Ka thlacamnak cu ka theihpiak law ka khamh ko sawh. Ka himnak lungpi si law ka khamhnak ding caah a fekmi ralhau si ko. Ka si. Bia na ka kam bang khan lam ka hmuhsak law ka hruai tuah. An ka chiah hnawhmi rap khan ka veng ko. Nangmah cu ka himnak hmun na si. Nangmah kut chungah ka thlarau ka chiah. Bawipa, nangmah nih na ka khamh lai. Nang cu zumh awk tlakmi Pathian na si. Siasal santlai lo a biami cu na huat hna. Asinain kei cu nangmah kha kaan bochan. A fekmi na dawtnak ruangah ka lung aa lawm lai i ka tha aa nuam lai. Ka temhinnak kha na hmuh i ka harnak kha na hngalh. Ka ral hna kut chungah na ka phakter lo, him te tu in na ka zohkhenh. Harnak chungin ka um caah maw Pathian ka zaangfah ko. Ka cah tuk caah ka mit zong a phing dih i ka tha zong a dih cikcek hna. Na kut chung um ngaihchiatnak in a liam i hrum-ainak in a khat. Harnak tam tuk ka inmi ruangah ka thazaang cu a lo dih i ka ruh cu an rawk thluahmah. Ka ral nih capo an ka saih, ka innpa nih an ka nihsawh. A ka hngalhmi nih an ka ṭih i lam i an ka hmuh tikah an ka lektak. Ral ning law cu bang, mi vialte nih an ka philh i hlonhmi thil bantuk ka si. Kan Cathiang relmi Pathian nih thluachuahnak kan pepiak ko seh. Tuzan lei hi keimah lawng ka cam lai lo. Zei ruangah tiah cun zapi ten hmun khat te thla kan cam hna lai. Kan ram kong kha kan theih dihmi si. Atu ah hin lungrethei taktak in an vansang taktak in ummi minung tampi an um. Mino tete pa sana seh nu sana seh cun cheukhat ahcun zeintile cu pastor te hna zong an tlaihmi hna an um. Cu bantukin kan ram um lingcing te si caah hin tuzan lei hi keimah lawng si loin hmunkhat tiah Pathian sinah thlacamnak kan ngei hna lai i cu kan cam dingmi ah cun a hmasa bik ah lawmh bia Pathian sinah kan chim hna lai. Tuchun hi weather a piahnak ah khan cun 45 bak si. 45 si. Tuzing ka vun thawh ah khan Bawipa cungah ka lawmhnak bia ka chimmi cu zei dah si tiah cun 45 a si na tein minmei Bawipa nih a kan thlah piak cu. Minmei te vun kan thlah piak mi ka hmuh tikah khan oh Bawipa minmei te na rak thlah ka lawm tuk ti khan ka ti. Tuzing zong kan zapi tein lawmhnak bia Bawipa sinah chim hna usih. Ni taktak kha zentile cu lin taktak in rak kan em taktak selaw 45 cu ti awk ṭha ti lo mi khi si. Sihmanhsehlaw minmei zamtertu Bawipa si. Tuchun caan ah lawmh bia Bawipa sinah kan chim hna lai. Fapa Jesuh Khrih a kan pek caah lawmh bia kan chim hna lai. Na dam le ka dam rih ca zong lawmh bia kan chim lai. Kan nun rih ca zong Bawipa sinah lawmh bia kan chim lai. Bawipa nih thluachuah rel cawk lo kan pek hi lawmh bia tuzing caan tuzan lei caan ah pakhatnak kan chim lai. Cun a pahnihnak ah Khrihfabu ca zong thla kan cam rih lai i mah chung te khan a bik in thlarau lei ah kan ṭhawn chinchin nak hnga ding ca thla cam hna usih. Thlarau lei kan ṭhawn chinchin nak hnga ding ca thla kan cam lai. Tua kut thlir kho ti lomi minung tampi kan um kho men. A kal kho ti lo zong kan um kho men. Bawipa sinah bawmhnak kan hal lai. Thla kan cam lai. Thlarau thianghlim kan zapi tein kan co dih khawh nak hnga ding ca thla kan cam lai. Tuchun zong ah Bawipa nih lam a kan hruai. Hi chung tein a dang a herh baumi tampi. tampi bulletin chung zong an ṭialmi kha nan nunnak te a herh na timi te kha Bawipa nih an pek ning tein thla kan cam lai i cun kan ram ca hrimhrim ah Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Tu chun ah hin Bawipa hmai ka kun ṭhan tu hna usih. Kan zapi lungrual tein thla kan cam lai. Tu chun i Min Aung Hlaing nih nawl a chuahmi vialte hi tu chun nangmah le keimah thla kan camnak nih a daihter khawhmi si. Cucaah cun Bawipa sinah thla kan cam lai. Hi hi bantuk uknak chungin rammi hna zong lungrethei taktak in a chiatu a si tikah hi bantuk cun zumtu hna nih fek taktak in Pathian kan i tlaih i Pathian min hrimhrim tein hihi a daih khawhnak hnga ding caah Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Min Aung Hlaing a thluak vialte ṭawl khotu Bawipa a si. Cu Pathian a ngeitu kan si. Cucaah Bawipa sinah kan chuahpi lai. Bawipa kut ah kan chan. Kan ram pumpi chungah ummi mino an si aho paohpaoh kha Bawipa kut hrimhrim in an him ti lawmhnak he tette kan khan khawh cio nak hnga ding caah Pathian sinah hmun khat te thla kan cam hna lai i keimah lawng si lo a dir duhmi kan dir lai. Dir kan sawm hna lai lo. A dir duhmi kan dir lai. Cun a khuk a bil duhmi kan bil lai. Kanmah le saremnak ning cio in Bawipa sinah kun hna sila au tuah hna usih. Bawipa sinah lawmh bia chim tuah hna usih law a donghnak sau bik mi ah khan thang deuh tein a donghnak khan nan rak kan tuah piak te lai i kan zate mun kan tia thla cam hna usih, lawmh bia chim hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cungnung Bawipa na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzan lei hi a sunglawi tukmi caan a si. Bawipa kan Pathian Fapa Jesuh Khrih na kan pek caah lawmh bia kan chim. Zungzal nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah thisen in a kan tlanhtu Bawipa Jesuh na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Kan thlarau nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah van sunparnak kaltak in hika vawlei ah a rak ṭum i minung ah cang i Bawipa amah minung mi amah he aa lomi minung vialte zungzal nunnak ram chungah kan hruaitu kan Pathian na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Nunnak, damnak, ṭhawnnak, cahnak na kan pekmi cungah lawm bia kan chim. Taksa ngandamnak na kan pekmi cung zongah lawm bia kan chim. Bawi Pathian Bawipa na tuahmi thil lian ngan ngan tampi cung zongah lawm bia kan chim. Thlarau Thianghlim Bawipa, nangmah na cawlcang caah Bawipa nih ni caan ah a um kal khomi kan si. Nangmah thluachuahnak lawngte si Bawipa, na cungah kan i lawm tuk. Tuzan lei caan ah Bawipa, Khrih innchungkhar khar kip cung zongah Bawipa na kut na sam. Na ṭhatnak na kan hmuhter Bawipa kan i lawm tuk. Khrihfabu chung zongah Bawipa zawnnak fahnak tampi um ko. Sihmanhsehlaw damnak a kan pe ṭhantu Bawipa nang na si caah zong na min thianghlim tak na si ko seh. Khrihfabu chung zongah Bawipa ka Pathian, thlarau ah dam lomi vialte hna zong kan dam khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah kut chungah zeizong te um dih. Herh na ti si ahcun cop le cil in na kan damter khawh caah zongah Bawipa na min thang na si ko seh. Bawipa cu bantuk karlak te ah na fale hna zong Bawipa lam na kan hruai na kan umpi. Tuchun caan zong ah thlarau ah zawmi vialte hna kan zapi tein luatnak kan hmuh i nunnak kan ngei i Thiang Thlarau nangmah an co dihmi kan sinak hnga ding caah Bawipa nangmah lawnglawng nih na tuah khawhmi a si. Cucaah cun Bawipa kan na tuzan lei caan zong na min thianghlim kan in thangṭhat. Sunparnak lianngannak thangṭhatnak vialte nangmah ta si ko seh. Kut a hlir kho ti lomi Bawipa, ke a kal thiam ti lomi Maw Pathian, hngawng a tum kho ti lomi vialte zong a kan dirter ṭhan khotu Bawipa nangmah na si. Na min thianghlim thang si ko seh. Tuzan lei zong Bawipa nangmah ke hram ah kan rak ra. O Thlarau Thianghlim Bawipa lam kan hruai ṭhan ko. Thlarau Thianghlim Bawipa kan dirpi ṭhan hram ko. Pakhat tlot met tlot tlau siang lo tu Bawipa tuzan lei caan zongah na Thlarau Thianghlim ṭampi nak hrimhrim in na fale na zong Bawipa thawng taktak in thlarau le kar kan hlan khawh nak hnga ding caah lam a kan hruaitu si ding Bawipa nangmah kan in sawm. Maw Pathian Bawipa tuzan lei caan ah khin kan ram kong kan ruah ṭhan tikah Bawipa aw thinphan thlalau le Bawipa lungsi vang in kan umnak cheukhat cu an tlaih hna Bawipa ka Pathian pastor pa zong an tlaih Bawipa ahohmanh kha an ning daw ti hna lo Pathian Bawipa tuzan lei caan ah na sinah thla kan cam ko. Kan ram hi Bawipa zeitin na kan duhpiakmi si ti kanmah nih kan hngal dih lo sihmanhsehlaw tuchun caan i kan buai cuahmahmi thil vialte hi Bawipa na fale na daithlang in kan um la hnga lo ding caah Bawipa na kan tuahpiakmi a si ko ti hi oh kan ruah ṭhan tikah Bawipa tuchun caan zongah na fale na Bawipa nangmah hmaika tu kan rak ra ṭhan ko. Kan ram chung i Bawipa tu zongah oh khuate lei ah Bawipa ummi Bawipa kan mino vialte kan pale vialte zong thinphan thlalau in an um i rampi chungah Bawipa khuapi chungah ummi hna zong cu bantuk ṭhiamṭhiam an si. Tuchun caan ah Bawipa ka Pathian kannih cu Bawipa zeihmanh nih kan tuahpiak khawhmi hna um lo. Bawipa nangmah sinah rat lawnglawng kan tuah khawh bikmi a si. Maw Pathian Bawipa na kan duhpiaknak hi tuzan lei caan zong Bawipa thlarau meeting kan hmuh fiak khawhnak hnga ding caah hi thil vialte hna zong Bawipa ka Pathian zeitin dah kan in hal lai ti zong kan fiang lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah kut chungah kan um ko ti hi fiang te kan hngalh caah tuzan lei zong Bawipa nangmah kut thianghlim te kan ram pumpi Bawipa na kut chungah kan in chanh i Pathian Bawipa tuzan lei caan ah mi vialte thlau dihlak le phang taktak in ram chungah umtertu hna Satan rianṭuannak vialte hna zong Bawipa Tuzan lei caan ah Bawipa nangmah nih cop le cil zong Bawipa na tuah khawhmi a si. Cop le cil zong na daihter khawhmi a si ko ti Bawipa kan zumh ko. Tuzan lei caan ah Bawipa zeitindah an cah thla kan cam lai ti zong kan fiang lo sihmanhsehlaw hi bantuk i tukforhnak ṭemṭawnnak vialte thinphan thlalaunak petu peknak vialte hi ka Pa nangmah min hrimhrim Jesuh nangmah min hrimhrim in a daih khawhnak hnga ding caah Tuzan lei caan zong Bawipa na sinah thla kan cam. Kan ram pumpi nangmah kut thianghlim ah kan in chan. Bawipa kan Pathian atu ah ngakla ngai in Bawipa aho pa Bawipa kan um cio cuahmah lio caan a si. Thlarau thianghlim Bawipa nangmah na cawlcangh lo a si ahcun hi vialte na Bawipa pakhat man kan tuah khawhmi um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan rampi caah tuah khawhmi kan ngei lo zongah Bawipa nangmah sinah rat le nangmah maika chuahpi te hi Bawipa kan tuah khawhmi si caah hin tuzan kan thinlung kan ruahnak vialte mu dihtu Bawipa nih kan ram cungah Bawipa na kut cang na sam hrimhrim ko lai timi ruahchannak kan ngeih caah le tuchun i thinphan thlarau in ummi vialte hna zong Bawipa nangmah thawng in a si ti lawmnak he nangmah nin sunlawih khawhnak hnga ding caah Tuchun in Bawipa kan ton cuahmahmi le kan hmuh cuahmahmi vialte chungin Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih aw ram chung a ummi kan fale kan nau le vialte kan nu le kan pa le vialte aw thinlung ṭhawnnak kan pekpiak hna law nangmah zumhnak tu ah fek taktak in an dir khawh chinchin nak hnga ding caah kan ram chungah Bawipa ummi vialte nangmah kut thianghlim ah kan in chanh hna. Maw Pathian Bawipa, mi pakhat te dinfel ruangah Bawipa, rampi a luat tawn i Bawipa chungkhar a luat tawn. Bawipa tu chun caan zongah kan ram chung i thlacammi hna nunnak hmang in Bawipa, kan ram zong i Bawipa luatnak na pek khawh ko ti Bawipa fiang te kan hngalh caah tuzan lei caan zong Bawipa ka Pathian na sinah thla kan cam ko. Pathian Bawipa nangmah nawl si ko seh. Bawipa nangmah thawng si ko seh. Tuchun caan ah kan ni unau rual hna zong Bawipa kan ram kong ah kan lungre thei ko Bawipa. Zeihmanh kan tuah khomi um lo caah na sinah kan rak rat a si. Bawipa kan Pathian kan aunak aw hi Bawipa na kan theihpiak i ram chungah Bawipa na kut cang na samh ko lai timi kan zum caah le tuchun caan i Bawipa na fale na kan caan na tuahmi thil liangluang ah thluachuah vialte rel buin Bawipa tuzan lei caan ah lawmhnak bia kan chimnak kan aunak aw na kan theihpiak i at takin na kan leh hrimhrim lai timi kan zumh caah lunglawmhnak he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan thlacam aunak aw kan ngeihpiak tu Bawipa min thangṭhat ko seh. Tucaan ahcun pekchanhnak in Pathian kan biaknak caan a si lai i thawhlawm khawltu dingin ṭuanvo ngeimi Khrihfa upa kha hmai rak chuak u law Pathian bia pakhat in ka rak rel lai i ka rel dih tikah kan thawhlawm caah Pu Ceu Dun nih thla a kan campiak te lai. Mah dih in khan pakhat hlasaknak rak si lai i Pi Par Ṭhalei Cuai nih caan rak hman te lai. Pathian bia kan rel dingmi Phungthluk bia a ngan pathum relnak pakua le pahra. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in a liam lai. Kan pekchanh hnga dingmi chawva caah Pu Ceu Dun nih thla kan campiaknak caan si lai. Kan zapi thla kan cam lai. Van le vawlei sertu kan biakmi kan Pathian na cungah kan lawmh ni ceu dam te na kan phakter. Ni biak in thiang ah Bawipa minung vialte lam na kan hruai damnak na kan pek ṭhawnnak na kan pek i Bawipa mi hika rami a hme bik in a ngan bik tiang na thluachuah tlung ko seh. Bawipa cu lawng si loin na cheuhra cheukhat siseh thawhlawm ca siseh lawmthawh siseh a pemi an dihlak cungah Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna. Cheuhra cheukhat zong namah cheuhra Pathian ca a si ti a theimi vialte zong Bawipa a pemi hna zong nangmah nih thluachuah pe hna ti na sin thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin nihin ni Bawipa na thawngṭha a chim hngami na fapa zong Bawipa thawngṭha a chim tik zongah Bawipa nangmah nih a bia kha nangmah nih hmang law nangmah nih thluachuah pe law Bawipa a rami kan dihlak cungah pumpak santlai a si khawh nakhnga nangmah nih thluachuah pe hram ko ti na sin thla kan cam. Kan nunnak vialte na kut thiang pek bu Jesuh na min ka bochan sin thla kan cam kan biakmi Pathian. Caan ngeitu vialte kan in sawm hna. Ka zawt i ka fah caan ah damnak na ka pek. Ka caah sibawi ngan bik cu Bawipa na si. Ka mitthli a tlak caan ah a ka hnemtu le thazaang thar a ka petu ka Bawipa Jesuh. Nangmah bang dawtu ṭha hi vawlei le van ah kawl hmanh ning khuazei hmanh ah ka hmu kho lai lo. Ka duh le ka herhmi hmanh hal zia kan thiam lo. Sisehlaw dawtnak ruangah na ka pek thuat mu. Ka rawlṭam ka ti hal caan ah rawl na ka pek. Ka caah tuukhal ṭha bik cu Bawipa na si. Ka ngeihmi a dih caan ah tumcop ka Pathian. Na kut cak na ka samhpiak mualpho lo tein. Nangmah bang dawtu ṭha hi vawlei le van ah kawl hmanh ning khuazei hmanh ah ka hmu kho lai lo. Ka duh le ka herhmi hmanh hal zia kan thiam lo. Sisehlaw dawtnak ruangah na ka pek thuat mu. Thinphang le awlokchong van sang ka au lio ah na tlai bel lo a caan hmaan tein na dir i lei le rai ka naih lio caan ah champiaktu na si. Elijah bang ka caah langak na thlah tawn. Nangmah bang dawtu ṭha hi vawlei le van ah kawl hmanh ning khuazei hmanh ah ka hmu kho lai lo. Ka duh le ka herhmi hmanh hal zia kan thiam lo. Sisehlaw dawtnak ruangah na ka pek thuat mu. Ka mit hmuhmi le ka hna theihmi phun kip nih ka nun pial in hruai an tim sisehlaw Bawipa ka chungah situ le ca tu thlarau thianghlim nangmah aw nih nun ralrin zia a ka thiamter. Nangmah bang dawtu ṭha hi vawlei le van ah kawl hmanh ning khuazei hmanh ah ka hmu kho lai lo. Ka duh le ka herhmi hmanh hal zia kan thiam lo. Sisehlaw dawtnak ruangah na ka pek thuat mu. Nangmah bang dawtu ṭha hi vawlei le van ah kawl hmanh ning khuazei hmanh ah ka hmu kho lai lo. Ka duh le ka herhmi hmanh hal zia kan thiam lo. Sisehlaw dawtnak ruangah na ka pek thuat mu. Ka duh le ka herhmi hmanh hal zia kan thiam lo. Sisehlaw dawtnak ruangah na ka pek thuat mu. Sisehlaw dawtnak ruangah na ka pek thuat mu. Jesuh nih sunparnak co ko seh. Thla ka cam ta lai. Vancung khuami kan Pa, na mi thiang upatnak um ko seh. Hi vialte minung na kan dawt, na kan zaangfah, na velngeihnak chungah na kan khumh caah na min thangṭha um ko seh. Bawipa, kan fimnak in na fimnak thei khawh a si lo. Kan ruahnak in na dawtnak purdah khawh a si lo. Nangmah thlarau lawng nih theih khawh a si. Hi vialte minung hi na kan dawt. Na bia in cawm na kan duh. Pathian kan bawm le kan zaangfah. Na thlarau lila na bia na rak fianter nakhnga Bawipa Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan hnulei Friday cacawn ning ah zan ah thawngṭha ka chim i cu ahcun ka telmi pakhat a um i cucu zeidah ka telh ti ahcun Pathian fimnak kong kha ka vun tel i cuka zawn ah ka telmi a chan cu Pathian nih a ka fimter chin lengmang timi khi a si. La khakha khua ka ruah hiti ka tuak ṭan ṭhanmi cu a theithiam lomi hna an um sual hnga maw? Pathian lei kap i Pathian nih a ka fi an kan fimter chin lengmang kan ti tikah vawlei fimnak lei in an tah sual a si hnga maw ti kha ka hung ruat pah pin ah khan cun hi Pathian fimnak hi kan rak herh hrimhrim timi zong kha Pathian bia nih a hung ka fianter mi te khan nan sinah tu zan lei caan zong ah hin sharing vun tuah vun cheuh ve kha kan duh taktak mi hna a si. Pathian fimnak a tlangtar ka duhmi cu Pathian fimnak kong hi a si. Pathian fimnak ka ti tikah Pathian fimnak cu minung fimnak in zeitik hmanh ah theih awk a ṭha lo i chimh thlu awk a ṭha lo. I Pathian fimnak kha kan theih dih a si ahcun Pathian tluk si kha kan hau hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin amah bantuk fim hi a kan duh i amah mit in zeizong vialte zoh hi a kan duh i amah bantuk tein zeizong vialte hmuh khawh hi a kan duh. Amah bantuk tein cawlcang hi a kan duh i amah nun bak in vawlei cungah nun hi a kan duhtu Pathian a si i cucu cu vialte kan hngalh khawhnak hnga ding caah Pathian fimnak cu kan herh i Paul nih a timi cu Jesuh Khrih cu Pathian hmual le fimnak a si tiah a vun ti. Pathian fual le Pathian hmual le fimnak tiah Paul nih a ti bantukin Pathian fimnak kan theih khawhnak hnga ding caah hin Pathian fimnak a theitu Jesuh cu a kan pek i Pathian fimnak cu hmual a neihnak kha kan nunnak nih a langh khawhnak hnga ding caah kan Pathian nih Pathian hmual a neitu Jesuh cu kan chungah a khum i cucu nih cun Pathian fimnak kha a kan theitermi a si. Pathian Pathian vawleicung fimnak timi hi cawn lawng ah hin theih khawh a si i cun mi zapi zong nih thluak ṭhat lomi hna kan ca vawleicung fimnak hi zapi zong in hmuh khawhmi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian fimnak hi cawn lo zong in hmuh khawh a si, cawn lo bak in hmuh khawh a si i mi vialte co khawhmi a si. Bawipa min thangṭha si ko seh. Pathian fimnak hi mi vialte hmuh khawh ding Pathian nih a tuahmi a si i kan co ding le kan hmuh ding zong in a biapi tuk in Pathian zong nih a chiahmi a si kha vun chim ka duhmi a si. Bible ka thimmi hi kuatkhatnak Korin pakhat 17 30 tiang a si i ka rel ahcun sau tuk lai caah ka chim pah bu tein ka hung chim thluahmah lai. Zeicaah ti ahcun mi tampi zumhnak chungah hin Pathian fimnak kong hi kan chim tuk lo ah ka ruah i keimah zong nih Pathian fimnak kong zeitluk in a kan herh timi hi ka fianter lo tluk in ka ruah caah nihin zong ah hin thlarau nih a ka bawm lai i cu cu Pathian fimnak kong cu von langhter khawh Pathian nih ka bawm ko seh ti ka thlacamnak a si. E Korin khua hi Karik khualipi a si. Korin khua hi Karik khualipi a si. Korin khua hi Karik khualipi a si. Karik mi cu vawleicung mi fim bik an si. Fim biknak hmun a umnak a si Korin khua hi. Cun Korin khua hi Paul thawngṭha a chimnak ruangah hrinṭhannak lei ah minthang taktak a si. Pathian thluachuah tampi an co i thlarau laksawng zong phun tampi a hmumi an si i zapi nih hmuh awk a si lomi holh thei lo tiang hi a comi khua an si. I a khua minthang a si bantukin bantukin hrinṭhannak lak zong ah hin miphun tampi sining tampi an i tel i an i tel tikah buaibainak le buaibainak le harnak tampi zong a umnak hmun a si caah biatak tein Paul nih hin kuakhatnak Korin chung ca a kuat tikah cang khatnak le cang hnihnak na rel ve a si ahcun rak rel ve hrimhrim lo voi hnih voi thum nawl. Hi Korin Khrihfa cakuat hi atu ka rel cuahmah lio si ka dih kho ve lo ka kir ṭhan lengmang. Le zeicahtiah kuakhatnak Korin pakhat cang khatnak dal khatnak dal hnihnak hi Paul nih Pathian fimnak kong biatak tein a langhter. Biatak tein a langhter. Pathian fimnak zeitluk in a kan herh ti zong kha a kan cawnpiak i a kan chimh. Pathian fimnak hi ka chim duhmi cu Pathian fimnak hi minung fimnak a lawntu a si. Sihmanhsehlaw voi tampi cu Pathian fimnak kan neihmi tete nih hin vawlei fimnak kan lawnter kho lo. Vawlei fimnak ning khin Pathian fimnak tiah a ti hma piu kho lo nak hi Pathian fimnak a hmumi hna kan chambaunak tampi um ko ti kha ka hung hmuh chihmi a si. Korin khua Khrihfabu hna hi sualnak lakah mak tukmi an si. Lawki hmanh nih an tuah lomi sualnak nan tuah ti. Lawki mi hna nih an tuah lomi sualnak nan tuah ti. Cu sualnak cu USA ka kal ah khan ka hmuh ve. Minung fa Laimi nih ceihpiak awk ṭha lomi sualnak mah USA ram ah an tuah cuahmah. Zeidah an tuah ti ahcun hika Korin khua Khrihfabu ah Paul nih a timi sualnak an tuahmi lakah sualnak nganpi pakhat an tuahmi tiah lawki mi nih an tuah lomi cu a fapa nih a nupi a fapa nih a pa nupi a ihpi. Cu bak cu sualnak nan tuah ti. A fapa nih a pa nupi a ihpi. Cun sualnak lakah minung lei kap i ruah awk a ṭha lomi nu le nu sualnak an tuah. Pa le pa sualnak an tuah. Cu sualnak cu Korin khua Khrihfabu ah hmuhmi a si, theihmi a si. Cu pinah cun ṭanhmi an nei. Ṭanhmi an neimi sualnak hi Paul a lungre a thei tukmi a si. Ṭanhmi an neih tikah Paul nih timi cu hi bantukin ṭanhmi an neimi zumtu hrinṭhennak hmunhma cu cawnghnuk a ding liomi zumhnak ah a der bakmi nan si ti. Thleidannak ṭanhmi umnak hmun hi zumhnak lei ah a pical rih lomi cawnghnuk a ding liomi thlawp bing ngakchia thlawp thlawp rih dingmi nan si kha nan i hngal maw tiah ṭanhmi a neimi hna Korin khua Khrihfabu hna zong hi zumhnak lei kong i an der ning le ngakchia an sinak kong zong kha ṭanhmi an neihnak cungah hin a hmuh. Cu pinah taza an i cawi lengmang. Taza i cawinak zong hi Paul nih a hmuh tikah a phunphun ka chim dih lomi tampi a um. Khakha an hmuh. Cu pinah cun A poi bikmi thil pakhat Paul nih a hmuhmi cu Korin khua Khrihfabu cu Karik mi fim hna an umnak a si pinah Judah mi hna tampi an umnak hmun a si. E Karik mi hna nih hin zeizong vialte fimnak in a tuakmi an si i cun Karik mi hna Judah mi hna zong hi Pathian an zumhmi khuaruahharnak lawnglawng a bawhmi an si. Cu tikah hrinṭhanmi Pathian lei kap i thlarau lei mipi taktak a simi Pathian lei ah thlarau lei biatak te a hung cawlcangmi tete kha Karik mi fimnak nih an fimnak an tah peng hna. An fimnak an tah peng hna. A si lo ning khan chim peng. Cu pinah Judah mi hna zong nih hin kha hrinṭhannak a comi Jesuh Khrih khamhnak ruangah lawmhnak a rak comi hna kha an timi hna cu nannih cu nan Pathian cu khuaruahharnak hmanh tuah tung lo tiah khuaruahharnak tuahnak lawnglawng kha an tah. Cu tikah Paul nih timi cu Judah mi hna caah cun ee ti tluknak lung a si ti khamnak kong cu zeitik hmanh an hmu ti lai an tlu ril peng lai ti fimnak an tah caah e khuaruahhar in kawl caah a ngangai cu khuaruahharnak kha pei khuaruahhar a simi Pathian kha pei ang nei hmasa hau cu khuaruahharnak lam bawh tikah an hmu kho lo ti Karik mi hna nih cun fimnak an kawl tikah annih caah cun Pathian fimnak kha an pem kho lai lo caah annih caah cun khamhnak kong timi cu hruh taktak a si ti. Korin kua khat dal Korin dal khatnak le dal hnihnak ah bik in Pathian kong fiannak tam tak Paul nih a chim. Paul nih Pathian Pathian fimnak a timi le Pathian fimnak a comi hna cu a ti. Cuka zawn te cu fianter ka duhnak zawn te a biapimi Pathian fimnak kong kha a biapimi a si. E Paul zong nih Pathian fimnak kong a chimmi hi zeidah si tiah cun Pathian fimnak a comi hna cu Pathian duhnak theihkhawhnak an nei. Pathian bia theih khawhnak an nei. Pathian bia theih khawhnak fimnak an nei. Cu Pathian bia theih khawhnak fimnak cu Jesuh Khrih Thiang Thlarau thawngin theih khawh a si. Pathian bia hi fimnak in theih khawh a si lo. Thluak in tuak khawh a si lo. Fimnak, Pathian fimnak a neitu cu Jesuh lawng a si. Pathian lawng nih a theih khawh. Cucu aa dan tukmi a si. Paul nih hin cucu a chim duhmi a si. Cun Pathian bia fian khawhnak hi zei bantuk degree na ngai, zei bantuk intellectual in wisdom le a ngam bikmi na si Pathian bia na fian kho ring bai lo. Pathian bia cu a bia si cu a thei khotu Jesuh lawng nih hngal khawh. A hngal khotu thlarau nih na hngal khawh. Cu thlarau a neimi cu Thiang Thlarau a neimi Jesuh a neimi paohpaoh nih Pathian biathli biafimnak cu theih khawh dih si fawn. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hika a rami vialte thleidannak bak um lo. Pathian bia fiannak ah hin zeihmanh lo kan ruahmi zong kha Pathian bia fimnak theih khawhnak cu hmuh khawh dih si. Asinain thlua kan tuak lengmang i a cuai a thlai lengmang mi hna cu ka rik mi hna bantuk tein na caah Pathian le nangmah karlak hruh na co peng lai. Zeicahtiah Pathian nih cun Pathian fimnak nih cun Pathian duhning nun khawh nakhnga nun a fiangmi kha Pathian fimnak a comi hna sin zong a langhter. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian fimnak a neimi cu Pathian duhning nun khawhnak fimnak a nei. Pathian duhning aho nih dah cawnpiak hna? Thlarau nih cawnpiak hna. Jesuh thlarau nih cawnpiak hna. Cucu si. A langhter mi cu Pathian nih hin Pathian nih a phan ngaingaimi pakhat a um. A phan ngaingaimi cu Pathian minung nih hin an fimnak in ka fimnak hin an kawl sual lai ti a phang tuk. Zeicahtiah zeitik hmanh ah an hmu kho lai lo ti kha Pathian a theih. A phang tuk fawn. Pathian thlarau nih fiannak in pe ko hna seh ti ka duh tuk. BA na on lo zongah PhD na on lo zongah nangmah thluak rup tein Pathian bia a tuaktanmi kan tam tuk. Thawngṭha chimmi zong tuithlai kan hmang tuk. Zeitik hmanh ah Pathian bia na pemh kho lai lo. Cucu a biapi tukmi si. A bia cu a bia ning tein na zum lawng lo a bia cu na fian ko lai. La cu kanmah ca cio ah si mi a biapi tukmi kha si. Cucaah Pathian nih hin an fimnak in kawl lai hi a phang tuk. Zeicaah tiah cun hitin kan hmuh khawhmi cu Eden dum ah Adam le Evi nih Pathian bia bantuk in kal lo bang an fimnak an hman colh caah Pathian bia an tlolh. An tuaktan. An nunnak an i chek, an tuaktan. A thlumi an ruat, a khami an ruat, fimnak an tuak, thiamnak an tuak, an umnak hmun an tuak, an thluak an hman, Pathian bia an kaltak. Ei hlah u ti kha ei lo bak ding si ko. Sinah thluak an tuak caah a phi chuahter ko nan mah nih. Cucu Pathian nih a theih. Pathian Bible ah kan hmuh khawhmi. Pathian nih a kan pekmi fimnak cu amah Pathian sinak theih khawhnak le a duhnak theih khawhnak fimnak kha a si. Pathian fimnak, minung fimnak a theih amah Pathian lila lawng nih Pathian fimnak kha a hngalh khawh. Pathian lila nih Pathian fimnak a hngalh khawh ti cu Pathian lila cu hodah si Jesuh. Pathian lila cu hodah si Thlarau. Pathian fimnak a thei kho tu cu Thlarau lila le Jesuh lila le thumkawm Pathian a simi Pathian lawng fimnak lawng nih thei khawh a si. Cucu a thei tuk caah Thiang Thlarau pek kan si. Tuzan caan ah tuzan lei caan ah cu zeitluk na kan kan ca biapi. Pathian he vawlei fimnak kan timi khuaruah tuaktannak in a fimnak le a daw taktaknak an thei kho lai lo kha a hngalh i an kawl lai an tlau sual lai ti kha a phan tuk caah vawlei fimnak kawl kho lo ding in tawh nganpi a hrenh. A bia hi tawh nganpi a hrenh. Zeitin a hrenh ti ahcun kuatkhatnak Korin pakhat pakul pakhat chungah thaden rel ahcun minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha. Pathian nih a fimnak in a tuah. Pathian bia kan zum le zum lo si ko. Pathian bia bantuk tein na zum i zulh na duh ve ahcun na tuaktan ve hau ko. Hi bia te hi na tlau ve sualnak lam ah na kal sual na kal cuahmah ve nak lam ah na kal ve sual ahcun hong kir ko. Na thei khawh hrimhrim lai lo ti cu Pathian bia kan hmuh cang. Cu to cu Thiang Thlarau lo lo nih a bo khawh. Pathian nih fimnak i kawl khawh lo ding a hrenmi to a on kho tu vawlei a um kho lo. A fimnak cu a kan lupi kho tu pakhat um lo. Cu to cu a fek tuk a fimnak a tuah cang. Zei bantuk sobul zong nih den khawh si lo. Zei bantuk chawlava zong nih tuah khawh si lo. Cu to a on kho tu cu minung pakhat lo. Cu cu Thiang Thlarau si. Cucu Jesuh a si. Cu Jesuh le Thlarau nih a fimnak cu a kan luhpi. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. A kan luhpi cu fimnak a kan luhpi tikah porhlaw ding pakhat um lo e ti Paul nih kan ta si lo e. Pathian fimnak a thei khotu Jesuh rung a si e ti. Cu Pathian fimnak kuakhatnak Korin 29 chungah porhlawtnak pakhat kan nei kho lo ti. Pathian fimnak hi Korin khua i hrinṭhannak a comi hna nih hin hmuh khawh a si i anmah lila zong nih Pathian fimnak an co an co tiah an i hngal. Cu cu cucu ka rel tikah ka lawm tukmi ka fian bal lomi Pathian nih a kong fianter thluahmah mi pakhat a um. Cucu kuakhatnak Korin 26 dal khatnak 26 nak kha si alu la to nan le nan rel ve cu ama cu kan nih kan lak tawn cu mi hrut mi hna mi fim hna ningzah tertu dingah mi hrut mi hna a thiam i mualpho ter ni ah mi hrut mi hna a thiam ti mi te lawng kha kan lak i cu zong cu kan fiang keimah zong nih ka fian lila kho tawn lo mi a si sihmanhsehlaw hi ka zawn ah Paul i a chim duh bik mi cu a fiang tuk mi a si. A fian tukmi chungah Paul nih hitin bia a vung langhter cu ka u le ka nau hna ti Pathian nih an rak i auh hna ah khan ti ka u le ka nau hna Pathian nih an rak i auh hna lio ah khan zei bantuk dirhmun nan nan si timi kha nanmah tein nan hngal ko ti a aumi hna kha a hrin ṭhanmi hna kha thlarau lei na hung rin ṭhanmi hna kha zei bantuk nan nan si kha i philh hlah u. Minung hmuhning lei in ti ahcun a fimmi le thil a ti khomi le upat hmaizai awk a tlak tlak a simi cu tlawmte lawng nan si ti. Kawl Bible ka rel tikah Kawl Bible ahcun pinya shi to tu a mya ma pa lesa a lesa thai to tu a mya ma pa chim deuhmi cu mifim zong an i tel ma ka khan cun mi mio mi noi le a mya ma pa a ti. Siangpahrang lei kap hi ti hrinthlak a simi zong kha a tampi nan i tel lo an i tel lo nak an i tel e tinak kha si. Mifim zong an i tel, upat awk a tlak zong an i tel, mithiam zong an i tel. Cu lakah cun upat awk a tlak lomi tete, mi mi hrut tiah mi nih an timi hna zei an rel lomi tete zong nan i tel ve ko na in nan sining te an i thim lo nan dirhmun nan i thei ko ko ta ti. A chem deuhmi zeidah a si? Mifim zong nih a hung ṭum i upat awk a tlak an timi zong a hung ṭum colh. A upatnak an simi vialte pakhat a um kho ti lo. Mi hrut an timi zong a hung kai ve. An pahnih an zate an i kawm tikah anmah lila zong nih Pathian fimnak kan hmuh timi kha an i lawmpi kho. A nunnak a hung fiang tuk. Vawlei nautatnak vialte a rawk ti khan theih. Pathian fimnak in ai rawl a si timi zong ai hngalh. Cun mifim ti aa ruatmi vialte hna zong nih an fimnak vialte kha hlawn dih a si Pathian fimnak khan chungah a lut ti kha an hngalh. A rak i thim lio an nunning kha cuti cu a um ti kha cu lawng anmah nih an i hngalh lawng a si lo. Zapi zong nih khan hngalh ve an hmuh hna tikah aw zia zia hi ti hin an um hi. Zia zei ah kan rel lomi hna zong kha zia Pathian hmaika an hun hring ṭhan bak tikah hin an ziaza le an nun ning an fimnak hi zia an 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 bia chim le an hoi her hna zo ah hin tiah an hmu khawh hna. Cun a fim te an ruahmi hna vialte zong a zia vawlei fimnak a fim lo bantuk si ti ṭung lo. Pathian thlarau fimnak a nunnak a hung hliah taktak tikah hin aw Khan lio caan ah tlawmpal aa porhlaw pa fimnak hman tawnmi pakhat ma um ti ṭung lo. Timi khan hmuh piak. Anmah lila zong nih an hmuh pinah mi vialte zong nih an hmuh piak hna. Cu tikah cun Paul nih kha kha pei a si cu kha fimnak an petu hna kha kan Pathian a si, Thiang Thlarau a si timi kha nan i nan i fiang ko cu ta timi kha Paul nih an sinah khan a langhter. An nunning chungah vawlei fimnak a rawk i hrawh a si ti kha an hngal i Pathian fimnak in Pathian an hmuhter timi zong kha fiang tein an hmuh khawh. Pathian an bia chim an hoiher vialte zong kha an nunning zong tampi aa thleng timi kha Pathian fimnak in hmuh khawh a si. Cu tikah mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i ti. Cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnawn lai tiah Isaiah 29 hleili chungah a ummi kha a rak tling ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei fimnak cathiamnak a herh lo tinak a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw vawlei fimnak nih hin Pathian fimnak hmu khawh a si lo timi cu a fiang tuk. Vawlei nih a pipa a ruahmi ruahnak vialte hrawh a si ti. Pathian fale vialte hna, tuzan lei caan zong hin vawlei fimnak in a pipa in na ruahmi vialte kha thlarau fimnak na hmuh tikah cun pipa in na ruat lai lo, na thilri an si kho ti lai lo. Vawlei fimnak in a zuam cuahmah na ṭan cuahmahmi thil vialte hna kha kaltak awk a si hi a si lo timi kha thlarau fimnak nih an hmuhter bak lai. Cu tikah na nunnak chung thilri a ṭum lai. Thilri a ṭum lai. Thilri a ṭum lai. Na khuaruah a ṭum lai. Na khuaruah na thlen lai. Na loput a thleng lai. Na mindset vialte a thleng dih lai. Hallelujah. Bawipa fimnak cu cucu bak cu si. Zeicahtiah vawlei ta kan si lo van ta kan si ti cu a fiang cu. Hi vialte kan kaltak lai ti cu a fiang i cu vialte a hmu kho tu cu vawlei fimnak si bal lo. Cucaah cu Greek mi hna ca cu hru a si cu. An hrut cang hi ta an i ti an kan ti ko men lai. Sinai Paul le timi cu hruhna bia tu hi kan chim e ti. Cu hruh a timi cu hodah ti Greek mi han mi hrut ti an ti ca hi bia tu hi nunnak a si ca cu vialte cu kan kan chim e ti Paul nih ti lengmang mi cu si. Vawlei nih pipa ruahmi vialte Pathian ah ban pipa cu chimtlak hmanh a si lo ti kha Pathian sin an hmuhmi fimnak an hmu chin lengmang i an nun a him chin lengmang. An nun a him chin lengmang. Kan nun a him lo ning. Kan nun a him lo ning. Na nun a him lo ning. Thinphan thlalaunak na kha zungzal ning. Ka kha zungzal ning. Zat ti a um lo ning. Nangmah le nangmah naa phuhrum nak ah lo ra thei si vang zeitik caan paoh na um ning. Sihmanhsehlaw Pathian fimnak a hmumi hna cu a nun a him chin lengmang. Ṭihphannak chung an luat i vawlei teitu a si kha a lang chin lengmang. Jesuh cu teinak nak a teitu a si a si deuh ti kha Rom pariat 37 kha a nunnak chung a hung fian tikah vawlei cu an kut tang an chiah. Vawlei cu an kut tang a chiah. A ṭhawnnak a si lo Khrih teinak si. Amah tu cu amah tu cu zor chuk lengmang si hmanhsehlaw thlarau fimnak a ṭhan lengmang tikah vawlei hi a kut tung a chia. Pathian fale hna vawlei hi na kut tangah na chia hau. Nangmah ṭhawnnak fimnak cu na chia kho lai lo. Khrih Bawipa thlarau ṭhawnnak in vawlei kut tangah chia i a sunparnak lawng hmuh khawhnak mit na neih khawhnak hnga thlarau fimnak cu kan herh hrimhrim. Tahchunhnak pahnih chim ka duh. Goliath le David. Goliath nih vawlei fimnak man a tah i David bang nih thlarau fimnak a tah ve. Ahodah a tei? An hme lai ngan aa tan tuk, aa dang tuk. An thilri aa dang tuk. Sihmanhsehlaw Pathian fimnak nih Goliath cu a Goliath kha a chim hnawh khawh bantukin Goliath zong nih vawlei fimnak a chim hnawh an mawh veve lo. Asinain an i zuam taktak te hodah tei? Sadak, Mesa, Abednego pathum. Vawlei fimnak cu mei cu a kang kho ti cu thei a si. Mei chungah va pih paih bak ahcun thih si ko paih si ko ti an thei. Pathian fimnak nih mei cu a tei timi kha tlangval pathum nih an hmuh. Ralṭha tein an chim ngam ve. Kan lut bak lai an ti. Khuaruahhar a si. An hmuh piak kho lo. Pathian fimnak vawlei fimnak cu Pathian fimnak nih a lawnh caah an lut taktak ve. Mei a teitu Pathian si. An him. Cucu vawlei fimnak le Pathian fimnak aa dannak a si. Vawlei fimnak le Pathian fimnak aa dannak a si. Na nunnak na thlarau kongkau ah hi vawlei na um ah hin hi thil hi vawlei fimnak in tah tah ti hlah. Thlarau fimnak hmuh chin lengmang hnga ding caah thla kan cam hau. A ruang cu Paul hi vawlei fimnak ah van a tong bakmi a si. Judah mi hna caah fimnak a ṭhawng tukmi si ca thleidan si a thiam tuk. Karik mi hna nih fimnak an tahmi kha fiang tuk. Judah mi hna kong fiam tuk zeita fimnak kong ah anmah bak he fimnak kong ah aa cuh kho dingmi aa zuam cawh kho ngam min nunnak a nei fimnak a neitu si Paul hi. Nangmah le keimah bantuk man si lo. PhD hmanh a thuat thuat ah ngah ding pawl khi si. Mi thluak ṭha si. Cu tikah cun Pathian fimnak hi a chimmi cu a fian tuk caah hin zeitin ah hung chim tiah cun Pathian fimnak hngalh khawh Pathian fimnak hngalh khawhnak caah cun vawlei fimnak hi hmantlak lo bak a si ti. Jesuh Khrih vailam ah a thihnak kong hi minung fimnak in chim ahcun a hmual a lo lak hnga ti. Mah bia cu voi hnih voi thum va rel hmanh. Pathian nih a kan dawtnak vailam ah a thihnak kong hi minung fimnak in tuak lengmang ahcun Pathian nih a kan dawtnak kha a lo lak. Zeihmanh lo ah aa cang. Zeihmanh lo ah aa cang. Cucaah cun Pathian dawtnak a cak kan cai a thi thawhthannak kong hi minung fimnak in tuak ding hrimhrim a si lo. Na tuak peng cu a lo lak peng lai. Na ca zong a santlaimi si lo. Sihmanhsehlaw a vum pehmi cu zeidah si tiah cun Zeicahtiah vailamtahnak Khrih Pathian minu a kan dawtnak hmual a ngeihnak a si ti. The power of the Lord. The power of the Lord. Pathian ṭhawnnak. Pathian ṭhawnnak hmual a langhnak hi khoika dah lang? Thi thawh ṭhanmi hi Pathian lawng nih a tuah khawhmi ṭhawnnak a si. Sual ngaihthiam ti hi Pathian ṭhawnnak lawng tuah khawhmi a si. A zeitik hmanh ah minu lei kap i sual ngaihthiamnak kong hi tuah khawh a si lo. Sual cia vawlei bang ngaihthiam khawh si lo. A ṭhawnnak lawng tuah khawh. Thih timi cu chiatserh hri a si. Thawhṭhannak he ahohmanh tuah khawh si lo. A ṭhawnnak, a huham, hmual a neinak in a langhtertu Pathian si. Cucaah cun Pathian khamnak kong, Jesuh a thihnak kong hna hi fimnak in kan tuak cu a lo lak. Sihmanhsehlaw Pathian fimnak in kan zoh a si ahcun a ṭhawnnak hmual a langhnak si e ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian ṭhawnnak hmual a langhnak a si. Zeitluk dah a kan dawt tiah hmual a langhnak a si. Ahohmanh nih tuah kho lomi a kan tuahpiak. Cucu Paul nih a hung chim a hung chim chih. Paul nih a chap rihmi cu vailamtahnak Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun a tlau lio a tlau lio lengmang mi hna timi hi zei bantuk a si? Tlau timi cu Pathian tu an si ko, sihmanhsehlaw an tlau. Zei bantuk an tlau? Dantat ciami, chiatser ciami hna. Dantat ciami, chiatser ciami hna. Biaceih ciami, biaceih ciami, a tlau lio lengmang mi, a tuaktan lengmang mi, thlarau a nei lomi, hrin ṭhan lomi hna caah cun hruh a si e ti. Cucaah cu a thluak le a tuaktannak a ruah pengmi caah cun an hmu kho hlei lai lo caah pakpalawng a si ko ti. Sihmanhsehlaw Khrih he pehtlaihnak thawngin Pathian khamhnak a comi hna caah cun Pathian thil ti khawhnak hmual a langnak a si kha an hngalh chinchin. Dal khatnak cang 18 ah. Paul nih fiang tuk in a kan cawnpiak. Pathian dawtmi fale hna, Pathian fimnak hi kan herh hrimhrim. A fimnak cu kan pha kho dih lai lo. Sihmanhsehlaw kanmah le kan tawzawn cio in fimnak in amah fimnak in nun a kan duhtu, a kan hruaitu, Thlarau Thiang a kan petu Pathian a si. Khrih cu Pathian hmual le fimnak a si ti bantukin kan nun a uktu hi Jesuh nih cun a hmual ngeihnak nakin kan nunnak ah Satan pennak a kan a kan tei tei kan tei kho lomi a kan tei piak. A hmual ngeihnak thawngin a ṭhawnnak thawngin Satan a pemmi kan nunnak chung Satan a kan ṭhawl piak khotu a mak tuk hi. Jesuh a umnak paoh ahcun Satan um kho lo. A luahnak hmun paohpaoh ah khuachia ṭhawl peng a si. Kan nun ram ah Pathian thlarau, Jesuh thlarau a um hnu ahcun Satan cu ṭhawl a si. Hmual a neihnak a ṭhawnnak nih a kan a kan teipiak. Satan pennak kha a hrawh i amah nih kan nunnak ah hmual nei taktak in kan nun a aw. A mak tuk ka ti. Hmual taktak i hmual ngei taktak i kan nun a aw. Zei hna na hmual na nei ah nu a uk chi. A kan teipiakmi a tam tuk. Ka ziaza zong a ka teipiak hmual neihnak in. Ka tuah khawh tawn lomi zong a ka teipi, a ka tuah tipi, a ka tuahpi. Mi ka ngaihthiam khawh tawn lomi zong ngaihthiamnak a ka pek. Ka ziaza ka hmurka i ka chim khawh tawn lomi zong chim khawhnak a ka pek. Ka dawt khawh tawn lomi zong dawt khawhnak ṭhawnnak he a ka hruaitu a si. Hmual neihnak in thawng in a kan nunnak a ser. Cu vialte Jesuh fimnak nakin kan fimnak nih Pathian duhnak kan theih a kan theihter i Pathian bantuk khua a kan hmuhter. Hna a kan theihter, bia a kan chimter. Pathian fale hna, Khuari ah hrinṭhannak a co cangmi thlarau biatak a neimi hna, Pathian fimnak kan i hmuh kan i herh tuk. Vawlei fimnak a teitu Pathian fimnak a neitu na si kha zeitik hmanh ah philh hlah. Cu Pathian fimnak cu a sunparnak hnga ding ca si zungzal. Pathian sunparnak hnga ding ca si. Cu tikah kan nun chungah Pathian sunparnak a lang khawh lai. Amen. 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 Na ta a si lo. Amah ṭhawnnak thawng na nun hmang in Pathian sunparnak a lang. A sunparnak a langter cu amah fimnak lila kha si. Kannih cu Khrih Jesuh he kan i pehtlaih kan i pehtlaih ter cang i Pathian nih Khrih cu kanmah fimnak ah a hman cang. Kuatkhatnak Korin pakhat 30 Khrih cu kan caah Pathian fimnak in a hman cang. Kan caah Khrih cu kan fimnak a si cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Fimnak hram a simi Thiang Thlarau Jesuh cu a min thangṭhat um ko seh. A theitu kan zate Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tuni chun hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhatnak le kan biaknak caan kan hmannak cu a donghnak lei caan kan rak phan cang ko. Thawngṭha kan theihmi ṭha hringhran zarkhat chung kan nunnak ah lam a kan hruaitu dingah tharin Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko selaw. Thawngṭha kan chimtu kan senior pastor pa zong Bawipa nih hmang chin ko seh. Tuni caan ah kan i pumnak ah caan rak hmangtu nan dihlak cungah lunglawmnak kan nei timi kha pumh hruaitu aiawh in van chim ṭhan ta ka duh i a rak chuak khomi nu le pa u le nau nan dihlak cung zongah lunglawmnak ka ngei timi kha van chim ka duh i thaizing in zarkhat chung kar kan hlannak ding zongah Bawipa nih lam kan hruai selaw nithum ni zan Bible study ah siseh, ninga zan bupi pumnak ah siseh, cun thawng an thanh cia bantukin zarhteni nubu training, cun zarhte zan mino gospel concert in hmai zarh zarh pani Pathian nih atu bantuk ah hmunkhat tein kan i ton ṭhan khawh tiang Pathian nih lam kan hruai ko seh timi te zong kha a thar in van chim ṭhan ka van duh i atu caan ah cun kan donghnak ah thangṭhatnak hlasaknak prayer worship nih an kan hruai lai i a dih tikah Senior Pastor Reverend Pa Hrang Mu thluachuah peknak le Amen voi thum in kan pumhnak kan dihter te hna lai. Kan zapi tein kan dir hna lai i Khrihfa labu 222 kan sa hna lai. Mah sualnak kha inn chungah i ngaihthiamnak ding le zungzal nunnak cu aa sermi remnak thawngin an pek cang. Nem tein an aw, thinfual in an nawl, tuukhal caah nawl, na kha ngai tuah. Nem tein an aw, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin rak tuah ti. Lam ding in lut tuah, lam tak in lut tuah, Jesuh in lut tuah, innka kha ka si. Amah nih nem tein an auh lengmang, ra uk tuah law tlau ṭhan ti lo dingin. Nem tein an aw, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an aw, na kha ngai tuah. Nem tein an aw, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ka tuah ti. Tuzan lei a kan dawtu kan Pathian velngeihnak chungah tlum lakin Pathian nih a khawmhmi hna, a dawtmi hna, thangṭhat awk a tlakmi Pathian cu thangṭhat in a nungmi a bia ngaih ding i hika hmun ah a rami nan zate cungah kan Pa kan Pathian dawtnak Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak a thiangmi thlarau umpi lam hruainak cu atu i zungzal zungzal tiang nan cung cio hmun camcin ko seh.